Atwite na mbere na nteto ingi, nandi murwiri giti kia ugavana na tigiti ya UDA Mithika Linturi nariritie magamba jaria athitangi najo akiuria inaja ari miaka iu yonthe. Linturi augite magamba jaja riria rimwe ni ria miaka 4 mithiru na ringi miaka 16. Augite jariukitue nyuma yawe gutumiria kurwira giti kia ugavana. Nao akiariria untu bubu, Mike Makarina, uria niwe wina magamba jaja, augite Linturi nabatere kwitheria mbere ya kurwira giti kinya kiriku, na augite we kinya Linturi agatinda kithuranone giki, ageta na mbere na magamba jaja mwankira muthia. Muthuri Muriuki na ripoti. Muthenya wa narua, Seneta wa Meru Mithika Linturi e kanisene ya APC rutere rwa Kinoru, onekene akiariria mantu jegie magamba jaja jambitie kumbukwa nandi, ara kiuria kiawe kiria kinene ni gitumi kagita gaka magamba jakethirwa jakiumbuka nyuma ya miaka 16 na ringi nyuma ya miaka 4 kagita karia agwa na kuromba giti kia ungavana. Indi babu buru nkuburia, Mithika nukumea kuongoca akiringairwa kura miaka 15. Miaka 15 ii kweli, na twita ri, kaukaraa aki, thaa ii Mithika etie giti kia ngavana iria araere muurani? Ii, gutiritwe mantu jau? Muntu uu ndathiurukacia nwe kuu nkiringa, nkirombaira kura. Ii, Mithika atari atauranite. Wai Murungu weyana. Uti Mithika, imbicha ingi bakwenda waka e Mithika. Mithika imukiri Murungu. Na kiuria kiria nkwenda kuuria, na ntiriara, na ntikira, nubauria miaka 16. 16 inabutwire we DCI, inootwire. Miaka 4 inautwire, kenda riria Mithika atangacete kia ngavana o Meru, iria uraere i murani. Araugite kwombikana DCI Kinoti kautumira magamba jaja nikenda aewa giti kia Inspector General. Kwethira ucukumi ucwa kura cia ngavana kana ingi uma kianine wiye tucindane. Reka no utumire obici cia thirikari kwenda kuthukia antu bangi. Ndikwenda no kwenda kwa Inspector General, guti Inspector General na kuthukia antu na kupersecute Amiru bangi na ana bangi ba nthumba cia Ngai. Kinya weta micemanio utuku, wajira antu mbeca, beta baura antu, na ntikwelewa mbeca iu niontu itutumirwa kunicia mauri ja beterori, mauri ja into bia irio biria bingite bititie u, nontu ciuthura nacio ki thirikari cietwa tumirwa buria ukari. That is not the right way to go. Lakini Murungu e mbere, na bukamaka. Amwe na bubu, rutere rungi naru, umwe wa baria umwikite kotini, niwe Mike Makarina, augite we atikuregana na Amiru bathura Linturi nya ngavana, indi kiria akumenya we, igamba riri rigeta na mbere kotini. Na kinya Mithika, Amiru bakenda umuthure, ibamuthure. Lakini igamba riakwa, ari ariria ri koti, ete arwame koti ara, acokie ciuria, na ndina haki ya umwikia koti. Kethira ntikua bugathura seneta, urakwenda umuthura na muthure. Ura utikwenda umuthura, amuthura, ntikua ugathurwa. Na ntikwenda ugwata Kiraitu njara, ntikwenda ugwata Kinoti. Na inya Kinoti akarea ugwata rua ri, ndetire koti kenda mpawe inya njeci igwata uwe. Uwe ukawatwa injeci, kana inya uu no nkwate. Na Makarina nandi ethirwa akiuria DCI Kinoti amwe na Kiraitu kwebera igambene riri, nikenda bomba korotana na Mithika bari bo bairi. Na ti wenka ntheterete inchokete recruitment e Kenya mzima, ngaita koti, ona mbeca ciakwa Mithika, ngaikia maamba atiania ya munda, bakanekerwa title maskini, ngaikia alemavu. Thaa ii mulemavu aita akethira akulukite ena 350, abati kuthomithua i thirikari, ithuru Makarina. Kou akinchithetaira, na ntikumenya ina Murungu antogere, kaba nkarara mpara nkarwira igamba riu riaku, lakini igamba ria Mithika, Kinoti mbebeleni igamba riakwa, Kiraitu ebele igamba riakwa bwachokeria Mithika, Mithika twailanie bwana. Utigwa utitamba ngina ugua tutina mbia. Itugua tutina mbia na twinthe turaraa Nairobi. Kana turaraa street-ine. We kwanza waigua nerua nguigua mantu si hivi, si hivi. We twonane ntibati kuingilia maisha yaku, twonane irio tukamenya nu wena mbeca. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.